ralthuam tling kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phak tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a dongh tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ahcun fek tein nan dir kho lai. Cucaah timhcia tein dir u law nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawm u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i ben u. Nan keden caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i den u. Caang 16 in 17. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cu Khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmuih khawh hna lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chin u law Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Caang 18nak. Hi vialte hi thlacam buin tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan paoh ah thlacam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnubei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thlacam zungzal.